Hai guys, jumpa lagi nih ya sama kami di sini. Nah, ini saya mau bahas lagi nih tentang ayam pejantan. Kita belinya ini bibit carun pokpan. Dari carun pokpan itu kita belinya ini 100 ekor. Alhamdulillah sampai saat ini itu kondisinya bagus. Belum ada yang mati sih ya. Itu kan kalau menurut saya itu sudah bagus, karena biasanya kan kalau misalnya beli bibit itu entah satu atau dua itu pasti ada yang meninggal. Ini belinya tanggal 24 Oktober 2018. Kalau di OC nya mungkin udah 22 kali ya, kalau terima di kita kan 24-nya. Belinya sih nggak di carun pokpannya langsung, belinya di perorangan gitu nih. Terus makanannya ini juga dari carun pokpan juga. Tuh, bagus ya. Nggak promosi sih tentang carun pokpan, tapi kalau lihat dari bungkusannya sih tulisannya carun pokpan gitu. Tuh. Makanya banyak loh ini. Jumlahnya 100 ekor. Ini di kandang kecil. Kalau kandang besar sih ada. Ini masih box kecil dulu untuk mereka. Tuh, gandeng-gandeng nggak sih? Kita ini kombinasi makannya dari carun pokpan juga konsentratnya, kemudian kita juga gunakan probiotik biar staminanya bagus, daya tahan tubuhnya juga kuat, terus apa itu cepet gede lah ya. Keren kan? Tuh, gendut-gendut. Itu bagus. Makan terus ya dari tadi. Makan terus. Iya. Oke, udah dulu ya. Nanti besok-besok kita akan jalan lagi. Dadah, bye-bye.